Masibulele gqirha lasekhaya. Ndibe impondo ke mna ke. Ndikuthahla nomntaye. Ndikungqungqushe mna. Mhlaba ngobubele mna. Ndikudakile makhondamasi. Ndinguleka mama udingiweyo. Efondini ndingukhwakeshi. Ndisola izembe. Ndiqale emgqubeni. Ndingumentuka. Ndingutyebele. Ndingutshawe mna ndingumdange. Ndingutshiwo mna ndingubhotobane. Ndingungonyamane. Ndingurharhabe. Ndingu-ingwe. Ndingukhawuta mna ndingubulawa. Ndiqoqe ndaphehlelela nanyanga phakathi kwezingundla zasematshaweni. Ndithi mdange, ndithi tshiwe, ndithi bhotobane, ndithi ngonyamana, ndithi rharhabe. Ndithi ingwe, ndithi khawuta mfundisa xamagusha. Ndithi bhayi, ndithi khetshe, ndithi beke mnyama eqandisisi. Into wasidelela igqirha. Ndizawuyinyusela kweke nomnomilosi. Njengegqirha elidingiweyo phakathi kwekhaya. Phezu komsebenzi wemvuma kufi uyobeka igqirha phezu kwenkundla zakho kwalo. Uthi ngoku ndikufaka kuluhlu labantwana abangonomvuma kufa phakathi kwekhaya. Mayive.